Porque la berenjena sabe amargo y hay muy poquitos que les gusta. La berenjena tiene un compuesto que entre más maduras, más amargas. Se llama solanina. Es un líquido oscuro que hace que la berenjena sepa muy amargo. Pero esto se puede solucionar muy fácil. Cuando tú cortes tu berenjena, simplemente le vamos a poner sal encima y vamos a dejar reposar de 20 a 30 minutos. Esto ayudará a que tu berenjena ya no sepa amargo. Después de ponerle la sal, la vas a lavar con mucha agua y va a quedar lista para hacer tu receta.